بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. Къамелах вайна ма-хаъара гӀолехь АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, массаьрга вайга кхайкхам беш боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: اتقوا الله, Делах кхоьруш хилалушне. Ай, Дала бохург деш, ма де бохург Ӏаддуьтуш хилалушне, АллахӀ Дала шайна хьарам дина долу хӀуманна гена довлалушне, шайна АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманна юкъа пардо йиллалушне, бохуш, кхайкхам беш ву вайга, вай муъмин нах хилар тоьшалла деш АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Вай нагахь санна иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Дика йолуш йолу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, шуьгара хӀинццалц даьлла долу хӀуманна, шуьгара долуш долу хӀуманна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилларг, цо шена къанлечу къематденахь боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала царах дойла вай. Уггар тӀаьхьара доьссина долу аят Къуръан чохь: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Шу АллахӀ Далла хьалха гӀур долуш долу, шу Деле доьрзур долуш долу денах кхералушне аьлла, вайга кхайкхам беш доьссина ду. Уггар тӀаьхьара доьссина долу аят Къуръан тӀехь. Уггар хьалхара доьссинарг اقرأ باسم ربك الذي خلق аьлла ду. Хьо кхоьллина волуш волу АллахӀ Делан дуьхьа деша а деша, Ӏама а де, хӀокху бусулба дино хьайга хӀун боху хаа гӀорте, хаа а хаий, хӀокху бусулба дино бохург деш дӀа а лела аьлла. ТӀаккха واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله, шу Деле доьрзур долуш долу денах кхера а кхера аьлла, тӀаьххьара доьссина аят ду. ХӀун де ду иза? Вай кхера дезаш долу де хӀун ду? Къемат де ду иза. И къемат де дуьйцуш вайна Къуръан тӀехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисашкахь цуьнан сурт хӀоттийна, вайна и долуш долу хьал цигахь иштта ду шуна аьлла, вай озадалийтархьама, вай кхерадалийтархьама, вай АллахӀ Далла хьалха хӀитта кечам байтархьама, дуккха аяташкахь билгалдаьккхина вайна Делан Элчано, АллахӀ Дала шен Къуръан чохь, субхьанаху ва таӀала. Масалан, царах цхьаъ ду: يوم يجعل الولدان شيبا. Жима бер къаьждийр долуш долу де ду-кх иза. Жима бер къаьжлур хилча, боккха кхерам хила беза цигахь. يوم ترونها وتضع كل ذات حمل حملها وتذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد, боху кхечу аятехь. Хьуна гур бу хьуна цу денахь, боху, и шех душ долу бер Ӏаддуьтур ду, боху, нанас, и кхерам ма чӀогӀа болуш, ша дийриг хӀун ду ца хууш. Шен кийрахь дерг вахьадуьллур ду, боху, массо а течу мо, адам далахь, хьайба далахь. Хьуна нах гур бу хьуна бех болуш санна, делахь уьш бех бац хьуна, амма хьуна уьш гар бахьана хӀун ду? Иза денахь долуш долу Ӏазап, иза денахь долуш долу хьал хала хиларна. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه, боху кхечу аятехь. ХӀора къонах, хӀора адам шен вешах, шен дех, шен ненах, шен зудчух, шен берах уьдур волуш долу де ду хьуна, боху. ХӀоранна шен-шен бала бен ца гуш, ша хӀун дича кӀелхьарвер вара те бохуш а хетар долуш долу де ду хьуна иза. يبصرونهم, боху кхечу аятехь, вовшийн гур бу царна. يود المجرم يفتدي يومئذ بعذاب ببنيه. Мужрим, Дала хӀиттина долу дозанна дехьавиллина волу, Далла Ӏеса хилла волу стагана, иза денахь шен доьзал дӀа а белла, ша кӀелхьарвер вара-кх ша. Шен ваша дӀа а велла, кӀелхьарвер вара-кх ша. وفصيلته التي تؤويه. Шегахь хилла долу, ша даиманна шен дуьнен чохь волуш, гӀоьнчий хилла долу шен тайпа, и дӀа а делла, кӀелхьарвер вара-кх ша. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Массо а адам дӀа а делла, кӀелхьарвер вара-кх ша аьлла, хетар долуш долу де ду хьуна иза. Дуккха а ду-кх цу денан хьокъехь дехкина долу аяташ. АллахӀ Дала хӀун боху: «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة», боху. Къематденна мизан терза олу вай цунах. Нийсо йийр йолуш терза дӀахӀоттор ду хьуна, боху. «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا». Цхьаллигора цхьанна зулам дийр дац хьуна цу денахь. «وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين». مثقال حبة من خردل аьлча, уггар кӀезиг хӀума ю-кх иза. Уьццал кӀезиг хӀума хатта а хаьттина, цуьнан бекхам бина бен дуьтур долуш дац хьуна. Хьесап дан АллахӀ Дала Ша кхачам бу хьуна, боху, سبحانه وتعالى. Иза халчу денахь, массо а и денахь вай кӀелхьардовла луучу денахь, вай хӀун дича кӀелхьардевр дара те бохуш, иза халчу хенан чохь вайга нагахь санна хаттахь, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى: «هل علمت», хьуна хиарий? «هل علمت أن الزنا حرام», хьуна ца хиара зина хьарам дуй? «هل علمت أن الربا حرام», хьуна ца хиара риба хьарам дуй? «هل علمت أن الخمر أو شرب الخمر وبيعه حرام», къаркъа малар, и дохкар хьарам дуй, хьуна ца хиара аьлла, вайга хаттар дахь, цхьаллигора цхьанна бакъо яц вай, я вайга и жоп дала лур дац ца хиара аьлла. Делахь а тахана и ша дерриге хьарам дина долу хӀума вайна юкъахь долуш ду иза. Ша дерриге Дела цхьаъ веш бусалба ду бохуш ду вай. АллахӀ Дела веза бохуш ду вай. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, веза бохуш, вай цуьнан тӀаьхьа долуш ду бохуш ду вай. Делахь хьагуш долу сурт, АллахӀ Дала хьарам мел дина долу хӀума, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайга мел весет дина долу хӀума кхочушдеш ца гардо дукха долчу хьолехь, إلا من رحم الله, АллахӀ Дала Шех къинхетам бина юкъарваьккхинарг воцург. ХӀораммо шеца дуса дезаш ду хӀара уггар хьалха аса а дуссуш хӀара къамел. Цу денахь дуккха а хӀума ду-кх вайга хоттур долуш. Ас цхьадерг билгалдаьккхи шуна. Масалан, вайга хаьттича: «هل أجبتم الرسول؟» Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шайга кхайкхинче, цунна жоп деларий аша аьлла хаьттича. Масалан, АллахӀ Делан Элчано дина весеташах хӀун ду? АллахӀ Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша Хьаджатул-Вадаъ тӀаьххьара дина долу весеташах ду: «ألا إن أموالكم ودماءكم وأعراضكم حرام عليكم», аьлла. Шун бахамаш, шун сий, шун цӀий, шуна вовшийн хьарам ду шуна. ХӀара де хьарам хилар санна, хӀара бутт хьарам хилар санна, хӀара меттиг хьарам хилар санна. Хьарам ду бохуш АллахӀ Дала, Делан Элчано весеташ дина вайга, и бохург хӀун ду? Вовшийн цӀий ма Ӏанде, нехан хьакъана тӀе ма кховда, нехан бахамаш тӀе ма кховда, нехан сий ма дайа бохург ду иза, АллахӀ Делан Элчан амар ду иза. «هل أجبتم الرسول؟» аьлла хаьттича, Делан Элчанна жоп деларий ахь, и весет хьайна хезначул тӀаьхьа? ТӀаккха хӀун жоп лур ду вай? Тахана дукха долу хьал ду вай дуьйцург. Масалан, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «المسلم أخو المسلم» боху. Бусулба стаг шен бусулба стеган ваша ву иза. «لا يحقره ولا يظلمه». Цо цунна зулам дийр дац, я и кӀезиг хеташ хир вац иза. Кхечу хьадисехь: «لا تباغضوا ولا تدابروا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا». Вовшийн оьгӀаз оьхуш ма хила, вовшийн букъ ма тоха, вовшийн хьагӀ ма лаца, делахь цхьа вежарий хила бохуш, весеташ дина вайга Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هل أجبتم الرسول؟» Делан Элчанна жоп деларий аша аьлла, и цу хӀуманна вайга хаттахь, тӀаккха хӀун дийр ду вай? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أراد أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في عمره فليصل رحمه», боху. Шен дахар беркате дан луучо, шен рицкъ совдаккха луучо гергарлонаш дӀатуьйсийла боху. Тахана ваша вешина тӀевоьдуш ца хилча, йиша йишина тӀевоьдуш ца хилча, вай гергарлонаш хедош хилча, «هل أجبتم الرسول؟» Делан Элчанна жоп деларий аша аьлла вайга хаьттича, и цу хьокъехь хӀун эр ду вай тӀаккха? И де хала де ду иза. И къемат де атта де дац иза. ХӀора хӀуманна жоп дала дезар долуш долу де ду иза. Цундела и жоп далархьама вайга кхойкхуш верг АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала. Вай кхолла а кхоьллина кхобуш волу. Вайга дикане бен кхойкхуш вац иза. Цуьнан жоп дала деза вай. Вайга кхойкхуш верг Делан Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайга дикане бен кхойкхуш вац. Цуьнан жоп дала деза вай. Цхьа дийцарехь деана ду, Монголи бохуш йолу цхьа пачхьалкхехь христианаш хилла уьш, и церан паччахь хилла эрмало. Иштта и эрмалой цхьа тоба тӀеяханчу хенахь, царна юкъахь, иза эрмалошах цхьа дарж долчо Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш, и цо и мохь хьаькхначу хенахь, уллехь долуш долу жӀаьла тӀекхетта, лагах кхетта вийна цо иза. Делан Элчанна лийна аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза жӀаьли, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йолуш йолу гӀийралла уьццал хилча, ткъа вай хӀунда яц иза? Амма АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьокъехь аьлла, ша га ца гина шена ийман диллинарш буьйцучу хенахь, шен бахам, шен са дӀалур долуш болуш аьлла, Бухари, Муслиме хьадисехь деана ду иза, вай хьостуш. Вай дика нах ду аьлла дуьйцуш, ша гина а воцуш вай ийман диллина аьлла. Амма ша сагатделлера бохуш долу и хьадисаш дукха дерш уьш гӀийла хьадисаш ду, цхьа тӀетовжа йиш йоцуш. Амма хӀара сахьихь долуша, билггал долуша, тӀетовжа йиш йолуша, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дозалла дуьйцуша, нагахь санна вай иштта хилахь. «إن موعدكم الحوض», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, вай вовшах кхетар йолуш йолу меттиг хьовд, Делан Элчано шен беркате куьйгаца хьаэцна вайна хи малор долуш йолу меттиг ю-кх иза. Вай иза къематдийнахь гуттар халонехь долчу хенахь вайна хи малор долуш йолу меттиг ю иза. ХӀорш шен умматехь бу аьлла, уьш хьабаийта аьллачу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна ца хаьа, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хӀун дина. Вайн нагахь санна АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш цхьа хӀума а долуш, вай и Делан Элчано бохург Ӏаддитина, вайна хет-хеттарг деш, вайна гӀоле хетарг деш, я хӀокху дино бохург ца деш, вай лелаш делахь, масалан, «الراشي والمرتشي في النار», боху Делан Элчано, зветка луш верг, зветка оьцуш верг жоьжахати тӀехь ву боху. Нагахь санна и ца ваьллачу денна луш елахь-м цуьнан бехказло ю иза, и ца ваьллачу денна цуьнгара йоккхуш волчун мел доккха къа ду иза тӀаккха. АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахати тӀехь бу хьуна уьш бохуш лаьтташехь, вай и хӀуъа лой а, вайна луш дойуш ду-кх и хьал, дийца ца дийча. АллахӀ Дала, АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайга бина болу кхайкхаман жоп лучарах дойла вай, АллахӀ Дала ша бохург дечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.